Pretty girl, pretty girl, mi love it when yuh bubble up and ride it so, yeah. When yuh position and then yuh style it so, yeah. Up inna yuh belly when mi oil it, go mi oil it, go stop yuh nice, mi know yuh like it so, so. Big bamboo inna yuh private so, cocky mek yuh break dance like yuh want disco. Hey, baby, mi love it when yuh ride it so, so. Girl, don't stop it. Wine pon di cocky, girl, and quint and catch it. Climb pon di cocky, girl, and quint and catch it. Back as yuh a get inna di mirror, yuh a watch it. Yeah, mi love it when yuh, girl, girl, don't stop it. Wine pon di cocky, girl, and quint and catch it. Climb pon di cocky, pretty quint and catch it. Back as yuh a get inna di mirror, yuh a watch it. Yeah, yuh love it when mi stop it. Hey, pretty, come over, girl, come over. Rest yuh head cross it and mek it hang over. Cock up, fling yuh foot up on mi shoulder. Darlene bloodclaat head with her big plastic breast dem. Shame on you, Kiki. Kiki, yuh never hear mi seh hi, hello to yuh? Yuh remember di day mi a bloodclaat go a work, Kiki? And mi a tell yuh seh yuh deh pon I, mi auntie, mi auntie. And yuh auntie, yuh bloodclaat. Kiki, mi never bloodclaat answer yuh. 'Cause mi nuh have nobody inna mi family fi frog and bloodclaat. Nobody inna mi family, Kiki, never see nobody a go and And mi seh she a go inna phone and him can't rent him own place. Dirty batty man. Kiki, a weh Kiki a go? Di Mexican dem fuck out yuh bloodclaat, dirty bloodclaat, Kiki. Kiki, yuh coulda jump di wall, 'cause yuh a jump and pure shit a drop out a yuh bloodclaat. And yuh know seh yuh can't come a bloodclaat New York, Kiki. Dem tune up pretty. Dem childish. Dem a some dark shit, Diary and Candy. Big up yuhself, big up yuhself. And dem a do all a dis, but Candy, yuh nah get no content. So yuh a waste yuh time. Kiki, she a go. A weh suck shit a go. Time a fi tek him a throw a three general deh. A weh toilet mouth a go. Kiki, go flush yuh bloodclaat mouth and more shit a come out a it. Batty bwoy keep fuck Kiki, wi a pay Mexican a fuck out yuh cauliflower batty hole down a bloodclaat Mexico. Down a California. And when mi seh dis big bloodclaat Birmingham, batty pussy, batty man from down a Flanker. A weh yuh a go? Hold on deh, unu give mi back. Dis worthless batty bloodclaat bwoy weh won't look a work a California. Worthless batty bloodclaat bwoy, Kiki, wi a suck out pay Mexican batty hole down a California. Move yuh nasty saltfish head bloodclaat wid yuh toilet mouth. A weh yuh a go? A step seh nuh go, who seh nuh go? Colleen, a him did a try jump di wall wid Destiny. A buss him pussy. Tanya, him did a try jump di wall wid Destiny. Nuh buss di wall. Sense. A di fence him inna jump and buss out yuh batty hole. Kiki, yuh batty hole nuh good. Yuh batty nuh give yuh nothing inna bloodclaat Merca, Kiki. Move yuh waist batty bloodclaat. Yuh walk and ketch man down a California like dog and suck shit. Yuh can't come chat to wi. Suck shit wannabe. Wi want wi fat clean pussy weh wi have underneath wi. Kiki, hold on deh, Tanya, hold on deh. Mek mi get Kiki. Kiki, mi bet yuh bloodclaat pay yuh man nuh fuck out yuh bottom and give yuh $10 all a dat bloodclaat way. Kiki, yuh put dat cocky and put it in yuh Dem send Kiki come fi go get bring down. Dem send yuh fi yuh medication, Kiki. Kiki, mi go inna di pharmacy a while ago fi yuh medication dem. 'Cause from Dawn talk bout di pharmacy, all a di pill body people dem a jump out. I wonder which next pill head a come. One by one. 40 pill a day. Di 40 pill a day people dem ready fi wi. 40 pill a day underneath unu bloodclaat, mi friend seh. Unu move unu walking pharmacy bloodclaat. From Munchie to bloodclaat Steph, di whole a unu, unu head lean nuh bloodclaat and fi a baby dinosaur. Him can't bloodclaat done mi. Him, Kiki, yuh can't done mi. Kiki, yuh eat shit, yuh can't bloodclaat done mi. Yeah. Getting bloodclaat done over here. Diary Batman fuck yuh and rub up bottom, yuh know. Only broke bwoy Kiki weh can't buy pad and use toilet paper underneath him batty hole. Kiki, a toilet paper yuh a use and paper underneath fi keep di dripping under yuh drip ass bloodclaat. We drip with clothes and you drip with fluid. Move your drip with fluid, bloodclaat. Move your leaky, leaky, drippy, drippy, bloodclaat. Kiki can't bloodclaat done none a we. 'Cause Kiki batty hole rev out. Kiki a sell him batty fi 10. Kiki, the man fuck Kiki fi $10. And wait, name. No, Mister Fletcher, mi nah turn it off. 'Cause Candy nah get the live. Unu can't hear we. It low, it low. You understand? Candy nah get the live fi put on. A that Candy dem want, you know. Candy dem want send all type of people. Content. Yeah, dem want content. Fi get content. Yeah, no. But I don't know she a bloodclaat tell, 'cause I play music inna everyone. Around here. Kiki, give me a piece of him. Kiki, remember seh you did bring down bloodclaat, your own bloodclaat gay community team. Berry fi 10 bloodclaat dollar. 10 pound your bloodclaat bring down Berry for. So how much dem a go bloodclaat pay over there? So 15 pound. Move your bloodclaat and go. Remember when I come pon the live fi talk to Tanya, you deh pon mi auntie. Move your wriggly diggly shit up bloodclaat, favor fly bloodclaat. You ugly inna bloodclaat. Move on bloodclaat, gweh. She nuh have no cancer, be a fuck with Kiki attack. Kiki don't know nothing about bloodclaat dance. Kiki fi go patch up him batty and sew up him dirty batty. Dirty nasty Kiki weh deh pon internet a suck cocky fi $10. Kiki, mad batty man Kiki. Wah gwaan, love, baby? Kiki. Kiki a pay likkle boy, you fuck a flank and run weh. Pedophile a Kiki weh fuck a pay likkle bloodclaat boy. Weh yuh a go? No likkle boy nuh over yah so. Hold on, likkle boy dem a Jamaica wanna fuck off and run left, but unu come America look bloodclaat asylum. A dead unu a go bloodclaat dead. Mi promise yuh, somebody give mi a right bloodclaat name, yuh can't reach yuh so. Yuh can't reach yuh so, yuh can't get no bloodclaat asylum. Can't come inna Brooklyn, batty boy. Report him, report him, Auntie Dawn, him too bright. Nobody never trouble stinking batty man Kiki, wriggly do Kiki. Kiki, a look fi somebody see yuh, we nuh see yuh. Yuh come pon mi live, I'ma tell yuh lift up. Mi nuh want no friend from bloodclaat yuh, 'cause yuh can't tame dirty nasty. 10 bloodclaat dollar hoe, Kiki. Give mi piece back a him now. Kiki weh sue bloodclaat that dead weh doctor give 6 more months to live. Kiki, remember seh yuh come and a tell mi yuh bloodclaat hungry. And yuh can't get fi tek yuh bloodclaat medication. 'Cause yuh bloodclaat hungry. Kiki, when yuh seh that to mi, weh mi do? Mi seh, Lord, see mi taxi a come and mi just run cross the bloodclaat road. Kiki, from mi see yuh ugly like bloodclaat fly inna bloodclaat and jump like bloodclaat frog. Mi know seh yuh couldn't be my friend. Workless bloodclaat, batty man bloodclaat, Kiki. Remember yuh deh pon live a fan fly out a yuh bloodclaat house. Dirty batty man bloodclaat, Kiki. Fly follow yuh fi everywhere yuh bloodclaat go, Kiki. Yuh waan see mi serve fuck pon live? Yuh waan see the nasty, dirty, wriggly, shitty boo? Wait yah, wait yah. Mi nuh know how the bloodclaat fly yah. Yuh see him clap him skin and what is about mi? Fly bite up yuh AIDS carrier, bloodclaat, Kiki. A fly a bite yuh up inna yuh bloodclaat house, Kiki. Wait, and a spread AIDS a California. Spread bloodclaat AIDS like when yuh spread yuh bloodclaat dead batty man, Kiki. Dirty old Kiki. Yuh walk with yuh batty cock up inna the air like dog and a pay fly a fuck yuh. Kiki, yuh ever come and show everybody seh yuh a one real nice gay yet? Big up all a mi nice, clean gay friend dem. 'Cause unu done know seh mi nuh hate gay, mi nuh have nothing about against gay. Yuh just like the shitty boo dem. Dirty, wriggly diggly do. Shitty bloodclaat boo dem. Mi have to rub dem out. Move yuh bloodclaat. Yuh waan see the shitty boo pon live a sell fuck. BEGGGG bloodclaat beg. Yuh beg no bloodclaat. Yuh beg like yuh blind and AIDS, no Kiki. More than mi irate no bloodclaat. Easy fi get ignorant bloodclaat, Kiki. And sometimes mi tek a bloodclaat pressure pill. Oh, yuh mean, Kiki? We nuh bloodclaat, but I get yuh ugly old, dirty old woman in yuh stuff. Walk out. Steph, yuh walk and fuck behind car like Kiki. Kiki, yuh walk and fuck like that. Yuh seh. Bad to bad, Berry have more class than di dutty batty bwoy weh a sell fuck pon live. Yeah, 'cause Berry nah fuck pon live, mi nah lie. Berry nah suck hood pon live. A suck di soldier man dem hood. A fuck pon live, like, really and truly, we should even We shouldn't even argue with yuh, Kiki. Yuh worthless like hook him up, mek we hear. We don't even want to hear dem. Dutty pedophile a bwoy weh fuck off pure likkle bwoy. I care zero, really. Mi nuh want hear dutty batty man, Kiki vibes. Back to bloodclaat lizard head, Steph Street. Auntie, mek we focus pon who yuh come fi cuss. Lizard head, Steph. Low batty man, Kiki. Kiki nuh have no ambition. Kiki nuh have no ambition. Sorry, sorry, sorry. Mi shouldn't have bloodclaat argue with yuh. Sorry, mi niece. Sorry, mi Come back, come back fi lizard head, Steph. Bloodclaat, Steph. Come back fi lean head, Steph. Bloodclaat, Steph. Steph, yuh walk and fuck till yuh fuck inna shit. Steph, yuh fuck inna shit inna di park. Yuh kneel down pon yuh knee and a suck a man bloodclaat cocky. All right, Shortbread. Bloodclaat stink. Mi tell dem fi low Kiki now. Look deh. A shit mi kneel down inna. Steph, yuh worthless a bloodclaat, yuh kneel down inna shit and a suck cocky. Dutty old bloodclaat, Steph. Every hole weh yuh have bloodclaat burn out. Steph, not even water can through inna yuh bloodclaat mouth. It leak out through di nether side. Steph, with di whole heap a cocky dem inna yuh discharge inna yuh bloodclaat mouth. Steph, yuh drink cocky like how drink man, drunken man drink bloodclaat rum. Oh, if yuh come argue with mi, Steph, yuh come pon di live today, yuh high inna bloodclaat, yuh high inna coke, yuh high inna bloodclaat rum. Dutty woman, move yuh bloodclaat, yuh red up over yuh yard so. 'Cause di whole a it black and stay bad inna bloodclaat. Dutty woman, when yuh bloodclaat, Steph, yuh do all kind a fuck. Man a fuck inna yuh head and piss inna yuh bloodclaat face. Dutty Steph with di 10 bloodclaat pickney dem go look a life. Nasty. And come and bring her breast to come hypnotize you go. With her plastic A push dem her man. A push up in front a bloodclaat Hugo. A rope in Hugo. A push do him. Steph. Stinking pussy, Steph. Move yuh bloodclaat. Yuh head lean like bumboclaat baby dinosaur. Weh di bloodclaat either go? Eh? We class anybody weh come fi Tanya. We seh team over yah so around here. We seh lion. But yuh nuh know why over yah so. Yeah, it's a setup, Tom. It's a setup. I'm see it. Mi seh di pill. Yuh see what Diary seh? Yuh look deh. We don't know, we no auntie here, Diary. Look deh. Steph, mi tell yuh seh dem a go cuss yuh. But a Steph first start cuss Auntie Dance, so fi cuss back her. Yuh don't know di woman, yuh seh yuh nuh have no right, Steph, fi come cuss her. Yuh understand? Yuh mek dem bloodclaat gyal from one here, from over here, so from di gyal dem a run her with her plastic breast. If yuh hate one, yuh haffi hate all. Unu careless. Steph, yuh come inna it. Candy, yuh need a real job. Yuh a tell people fi come look job. Yuh need a job. You're no fucking blogger. You're a mixed up bloodclaat, cokehead, herpes mouth, torment soul. Yuh big bloodclaat knee cup, Diary. Diary, mi seh di man dem put yuh pon yuh floor like a dog. Rub out yuh bloodclaat knee cup dem. Yuh knee cup dem big nuh bloodclaat, yuh a cricketer. Yuh know di cricket something weh dem put pon dem foot weh di cricketer dem wear? A so bloodclaat Diary knee cup dem big. Eh? Be a bumboclaat doggy fuck yuh get kukum kum bloodclaat suck out spit, Diary. Kiki a go inna him Bobby's tank. No, leave Kiki, man. We nah argue with Kiki. We nah deh go after him anytime soon. Mek Kiki gwaan, auntie. Mek Kiki gwaan weh Kiki a go. Kiki a look attention. Him never get a lot a breast milk. Yeah, a di dutty old Diary. Diary. Weh a be a back shot she get kukum kum suck out bloodclaat, Diary. Tanya, she said she gonna hear what you gotta say first. Then she come for you. Who said that? Who? Who say what? Who said that, Pretty? What she say? What she say? What Pretty say? Steph, yuh can't come fi mi, Steph. Yuh don't bloodclaat know nothing about mi. Yuh out order. You're a hypocrite. Yuh can't come fi mi, Steph. What yuh gonna do? Yuh gonna come a my yard? Eh? Yuh gonna come beat mi up? Yuh gonna see mi and beat mi up? A lie yuh bloodclaat tell. A lie yuh tell, Steph. Yuh haffi go beat mi every bloodclaat day. Cause every day mi and yuh a go roll. Yuh understand? Yuh cyaan come a my yard. Cause mi a go send yuh go a prison fi eternity. Steffi a dem Move yuh bloodclaat, yuh trouble mi auntie. Steffi look like a yuh trouble di woman. Steffi, yuh understand? Boy. When unu ready, unu gi mi a piece a Steph, cause mi nuh done wid her yet. Tek her on now. Tek on di boy, Steph. Steph. Tek on di boy, Steph. Steph, memba seh yuh a dog shit, yuh know, Steph. Memba seh yuh a suck a man dick inna di blood behind di car, yuh know. And di man ask if a yuh mouth bloodclaat stink, so yuh seh no, a dog shit yuh kneel down inna. Dirty bloodclaat, Steph. Yuh have one, two, three, four, five, six. Look how long mi tek fi reach bloodclaat 10. Yuh understand? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 bloodclaat pickney. Yuh can imagine what happen to yuh ears hole, yuh mouth hole, yuh nose hole, and yuh body hole. All kind a different man fuck yuh, Steph. Steph, go find yuh children dem. Steph, yuh a one bloodclaat woman. Weh bloodclaat chain yuh children dem like dog. When yuh deh pon di crack and yuh siddung one place, and yuh shit up, yuh vomit up, and yuh piss up. Yuh children a eat out a bloodclaat paper towel. Cause yuh come and yuh put two chicken nugget in pon each bloodclaat paper towel. And a likkle box a bloodclaat juice. And fi days yuh lie down, bloodclaat cyaan move. Dirty old Steph, stinking old Steph, old fucky fucky Steph. Steph a fuck at di park. Thiefing Steph. Steph, yuh Steph, yuh haffi thief her pickney dem clothes out a store. Steph, how yuh fi come fi mi? Steph, Christmas a come, gwaan go thief yuh pickney dem clothes. Gwaan go thief yuh pickney dem clothes, Steph. And come out a dis bloodclaat, yuh come in and weh yuh did deh 3 years time. And Steph, a weh yuh did deh? Dem resurrect yuh, nuh hear seh mi nuh drive 3 years time. Steph, mi nuh drive ambulance. Come pacify, go pacify yuh pussy. Steph, mi nuh work inna bloodclaat pharmacy. Steph, mi nuh drive hearse. Weh yuh a go? Yuh waan see a crackhead bloodclaat, but yuh move close. Talk true nuh, TG. Di whole a yuh bloodclaat body. She a listen to dem. She a listen to bloodclaat dem, cause how she a seh Dan inna New York and Dan fi come out a England argument. But weh bloodclaat diary deh? Weh stateless, paperless, pussyless, everythingless deh? Eh, diary, mi nuh understand. Yuh seh yuh a work and have man. And yuh deh pon live right back wid yuh big bloodclaat knee cup dem. Wid yuh ugly cycle. Diary, yuh waan some complaint. Diary, yuh waan hold yuh and spoon feed yuh. Yuh mama never bloodclaat feed yuh. Beat yuh wid some bloodclaat porridge. Her two knee cup dem big like when police put on handcuff pon bloodclaat and wid di bulldog dem over yuh head. When di police dem put on di handcuff pon di bulldog dem head, yuh see di Pon di British bulldog dem. Move yuh bloodclaat and weh done done old bloodclaat, no own bloodclaat diary. Diary nuh hear seh Never breed. She have man organ. She need some porridge. Mi never see no bloodclaat gyal. Mi show her knee cup. And Steph Mi never see nobody knee cup big so in all mi life. Porridge. Di one This big bloodclaat knee cup. Prostitute. Kiki a go. A weh yuh, auntie love Kiki, yuh know, man. How fi go love sodomite bloodclaat Kiki? Yuh nuh see Kiki come fi mi and bloodclaat down a while ago, Tanya. Nuh play Kiki, yuh know, man. Who ya? Cup and diary bloodclaat knee cup. Hey, diary, and yuh seh yuh a maga gyal. Like I need Yuh knee cup bigger than yuh body. How it go? Donkey knee dat blood. How yuh knee cup bigger than yuh bloodclaat body? Kiki. Because yuh kneel down pon yuh foot dem too much. Auntie love Kiki, yuh know, man. Love Kiki, man. Kiki a look attention. Kiki, Kiki hungry inna bloodclaat. Kiki, mi nah done wid yuh. Move yuh bloodclaat. Yuh stay in di people dem white sheet. Belly, saltfish and shit up mouth, Kiki. Dem white sheet inna di hotel wid yuh bloody Toilet mouth, Kiki. Tanya, we can't do di toilet mouth. Kiki, yuh salt nuh bloodclaat. It's a good thing seh Destiny can run him run lef yuh nuh pussyclaat. No, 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 Kiki. No, Auntie Kiki deh America and deh California. That's why mi a tell yuh seh fi call California immigration and report him. Mek dem know seh him a threaten yuh. Pure Mexican boy. Him deh pon di border, pure Mexican boy, a bloodclaat. No bloodclaat, undocumented batty boy can argue. But anyway, we nah Rum Diary and Candyman. A di one dirty hole. Uku, Uku, weh yuh a go? Uku, Christmas a come. Go buy yuh son one trainers and a tracksuit. Careless dirty hole, Uku. Uku, di boy a use yuh house a sell drugs. Don't worry. Mi a go give yuh one surprise before Christmas. Yuh think di boy want yuh? Di boy have yuh a sell bloodclaat drugs. Di boy nah give yuh nothing. Yuh go a di hair shop dem go pick up all di different colour hair. Eh? Di wig dem come like a bloodclaat helmet pon yuh head stiff. Hmm? Earthquake hole Diary, move yuh bloodclaat with di earthquake. Uku, stop call mi name, stop obsession over mi, Uku. Diary with di earthquake, di earthquake hole pussy weh can't breathe. Diary, earthquake rock up inna yuh bloodclaat belly, yuh can't breathe, dirty Diary. Mi tell yuh seh don't talk bout mi and mi friend until mi hear something a go, man. Go to di bloodclaat hospital and yuh never get no $10. Rotten womb Diary. Worthless no bloodclaat. Yuh think anybody Batty man Diary. Fi rob my bloodclaat friend dem straight, woman. Move yuh worthless bloodclaat, Kiki. 10 pound fi bloodclaat rub and disgrace yuh bloodclaat LGBT team. Dirty old Kiki, yuh know, oh, yeah, come fi mi, Uku. Yuh can't come fi mi. I'ma mek yuh cry like a bloodclaat cry, boo-boo, Down syndrome looking. Handicap, yeah, handicap. Yuh can't talk to me. LGBT team for. Move yuh bloodclaat batty hole and go full of earthworm, Kiki. Kiki, fly cockroach and bloodclaat bug live with yuh. Kiki, yuh body bad. Who a talk about dem a Kiki godmother, Tanya? Shortbread. Mi have Kiki information, so mi don't know weh yuh a talk about. Yuh understand? No one somebody nah information. Kiki, come over here, come mek Shortbread, yuh have to be fair. Kiki, come over here, come trouble we. We never trouble Kiki. So yuh can't expect seh we nah go rub bloodclaat Kiki. Leave people alone. Yuh understand? Wait deh. Mi a get a call. Wait deh. Mi deh pon di live. Kiki, nobody over here seh no trouble, Kiki. Mi deh pon di live, babes, yeah? Kiki, man, true Berry come over here. Uh-oh. True Berry come over here, man. Dem send Kiki come, man. Send dem send Kiki come. Send dem send Kiki come fi come done with true dem see bloodclaat thing, dem never did a done with today. Berry never did a done with, so dem vex out Derrick. No, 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 a Shortbread. She not inbox a Shortbread. Justice. So dem a send di saltfish head bloodclaat suck shit. Kiki mother, she not inbox a Shortbread. Ambulance, no. Unu give mi some bloodclaat yellow pill fi bloodclaat Kiki, no. Move yuh bloodclaat, Kiki, yuh a di nastiest bloodclaat wriggly diggly do a come cross. Kiki, yuh a fuck and yuh batty a go like donkey a push out bloodclaat pickney. Move yuh bloodclaat and go, Kiki. Kiki, yuh can't come fi mi. Kiki? Kiki, a mi seh clean pussy. A mi seh nice big woman. Kiki name. A mi seh go to work every bloodclaat day, Kiki, yuh salt. Go eat salt and Yeah. I know dirty Kiki. Mi seh every man, mi seh any woman come fi clean Kiki bloodclaat room. A play drainy drainy pon Kiki bloodclaat deh. Yeah, yuh haffi be fair, Shortbread, 'cause nobody nuh trouble Kiki. Kiki come over here and look problem with we. Yuh understand? A follow bloodclaat Diary. Yeah. Look like a one, a look like must Auntie Colleen, but when mi a seh Shortbread. No, no, Shortbread pon her original Shortbread page. She can't, but mi a tell her seh, it look like a yuh block her, Auntie Colleen. So she kinda down, 'cause she can't see down live. But when mi a seh Shortbread, talk to Kiki and mek Kiki leave we alone. 'Cause we nah trouble Kiki. Oh, Kiki come fi come a cuss mi. Mi seh a true him couldn't bloodclaat wait, 'cause every week him a beg mi money, every week him a beg mi money. But to mi inna likkle bit a run, bit a run, mi seh mi a get rid a dat bit a run dem. Yuh understand? And then give him a likkle good something. Yuh understand? 'Cause mi know seh which part him deh a pay bush. Kiki, yuh come out too bloodclaat quick fi mi. Kiki, yuh shoulda wait till di bloodclaat get di money, 'cause yuh was going to get it. Kiki, yuh was going to get it. No, Dari nuh like Kiki. I be a recruit. Hey, mi nah lie still, yuh know. Mi nah lie still, yuh know. Di woman, unu mek di woman, unu mek di dog shit feel like she a somebody. Hey, Dari, look how yuh cuss puss like dog. Yeah, and puss a use yuh. Bumboclaat. Puss have yuh up, yuh cyaan sleep, Dari a rub. Dari wid di bloodclaat crips bag. Dari only name a, wait, name a pack a crips. Yes, auntie? I don't want hear nothing from Dari. I don't want hear nothing from Kiki, 'cause Kiki a just start it up back. Wait till when mi go do my nails and my phone charge up, Kiki. Mi a call a cab now, 'cause mi come park mi bloodclaat car. Keep mi wait till when time mi done do mi nails, mi nah go get no park till way inna di night. Move yuh bloodclaat. Dirty old bloodclaat candy, but mi parking mi car. Yuh knee cup favor when dem broke coconut out, dry coconut, fi cook bloodclaat rice and peas and it cyaan broke. Move yuh ugly bloodclaat, yuh face favor cyaan crash inna it bloodclaat. So weh dem seh Steph seh, Tanya? So weh dem seh Steph seh? No. Yeah, puss a di whole a dem. Go over, yuh go live today, my friend. And when mi go over deh, mi see this crackhead looking woman a cuss. Dem seh Steph a rub yuh, Auntie Dawn. Eh? Over Dari live. Steph a rub yuh over Dari live. Steph cyaan rub bloodclaat, Dawn, and Steph nuh look good. Steph cyaan rub crackhead fi go rub people when And that Dari wah. Dari, listen when Steph a talk, yuh know, see a pure crack talk, Dari have no. Mi park. Eh? Hey, Steph, yuh nuh realize seh di gyal dem a use yuh. Yeah. Yuh just hot fi dance so. Fi no, yeah, fi no reason. Dawn nuh trouble yuh. Yuh come up. Yuh see Auntie Dawn come over, yuh go live. Yuh start cuss di woman fi no reason at all. Steph, yuh walk and suck cocky behind car. Steph, move yuh bloodclaat and go yuh pussy. I am park. A 1 pound pussy. Steph, go bloodclaat bed from man. Yeah, man. How much yuh gather up? 4 pound, 5 pound. How much suck yuh suck fi from evening yuh bloodclaat come out, Steph? Steph, yuh cyaan bloodclaat. Christmas a come, whole heap a Steph, go take off di dirty clothes weh yuh bloodclaat have on. Steph, memba seh yuh a gyal weh man piss inna yuh head and fuck inna yuh face, yuh know, because yuh a crackhead. Steph, memba seh when di man dem done piss pon yuh, yuh a walk and creep pon yuh bloodclaat knee. And a look if any crack drop out a di crackhead dem bloodclaat pocket. Done gun old bloodclaat. Steph a cuss mi too. Steph, a weh yuh did deh? Steph, mi nuh drive bloodclaat ambulance, yuh know. Steph, mi nuh work inna bloodclaat pharmacy. Oh, yuh just come fi mi so, Steph? Steph, somebody tell yuh seh mi deh work inna di pharmacy and mi hide yuh prescription? America mi bloodclaat live. So mi couldn't hide yuh bloodclaat prescription. Steph, memba seh a nuh mi read di bottle and tell yuh how many pills a day fi bloodclaat tek, yuh know. And yuh bloodclaat done gun old bloodclaat friend weh send bloodclaat calling gone a prison. A she and yuh a share bloodclaat AIDS virus bloodclaat medicine. So how yuh come fi mi, Steph? Eh? Steph, yuh old nuh bloodclaat, Steph. Steph, weh yuh seh? Mi older than bloodclaat yuh? Is a hard way fi bloodclaat travel and a long way fi bloodclaat go. 'Cause yuh don't look. She a tell mi, mi nuh fi cuss dem, but she want dem fi cuss mi. And when Antoinette a rub out Amanda, seh Raleigh a fuck Amanda, she seh she a pickney advocate. But yuh cyaan seh leave di woman pickney. But yuh come over here tell mi weh fi do. Don't come tell mi weh fi do. Mi deh yah. When mi look pon bloodclaat Kiki face, mi a seh a which shit up face batty man dis bloodclaat. Yuh back, yuh head just come out a bottom. Pon face Kiki. Kiki. But a pay Kiki no mind. Come out inna $2 tank top. Hello, mi fi call my nails girl now, yuh know. Mi soon come back. We coming back, Tanya. Mi call di nails girl and get a cab. All right then, auntie. All right. I call yuh, mi soon come. Yeah. Yes, mi love. Look pon dem done gun old woman deh. Di amount a bloodclaat man she fuck inna UK to bloodclaat. Di amount a her pussy coming like matches stick. Di one dem weh hold hundred and odd bloodclaat thousand a di bloodclaat pack dem. And him nuh even understand Jamaican. Wriggly diggly do Kiki. Kiki shit up bed Kiki. Kiki a di worthlessest batty man mi ever know. Kiki, yuh know wah mek yuh so worthless, Kiki? Yuh deh pon live a sell Mexican $10 bottom. Kiki, yuh throat gone, Kiki. Mi shame fi be a Jamaican with knowing batty man like yuh, Kiki. Kiki, mi respect gay relationship, Kiki. Although mi nuh have no gay inna mi family, but mi have nuff good gay friend. Kiki, yuh worse. Yuh is a worse class, low class, dirty batty man, Kiki. Yuh di hungry Jamaican batty man weh go pon live and show shit a come outta yuh bottom and yuh a suck hood. Kiki, yuh one nasty dead dog. Yuh ugly like the fly. Kiki, yuh worse. Yuh worthless, Kiki. Kiki, yuh toilet paper and doo-doo. Yuh understand, Kiki? Yuh cyaan argue wid mi, Kiki. And as fi yuh, Junkin Steph, Steph, yuh all fuck inna funeral parlour fi crack, Steph. Steph, yuh fuck inna di bush and a nuh country yuh deh. Steph, yuh fuck behind car and yuh a nuh bloodclaat mechanic. How it go? Steph, yuh go a one man yard fi go sell him fuck and di man mek him dog, yuh suck him dog hood and di dog lick out yuh pussy fi 10 pound. Dirty Steph, mi a nuh pharmacy. Dirty Steph, mi nuh own no pharmacy. Dirty Steph, mi nuh work a hospital. Pharmacy Steph, yeah. Mi nuh work a hospital. Steph is a walking bloodclaat cemetery. Steph, inside a yuh rot nuh out. Yuh understand? Red and black capsule face Steph. Handicap dirty Steph. Yuh have 10 bloodclaat children and yuh train dem like dog. Even though one a puss, one a rat, one a rabbit, one a cat, one a dog, all different kind a animal yuh have, Steph. Mi can class up yuh children dem. Cause mi grow mi children dem good. Everybody go high school and bloodclaat college. Steph, mi work fi mi bloodclaat living. Yuh walk and sell fuck till AIDS kill yuh. Steph, weh yuh a go? Steph, where were you 2 years ago, 3 years ago, Steph? Where were you, Steph? Junkin Steph. Fucky, fucky Steph. Fuck inna cemetery, Steph. Fuck behind car, Steph. Where were you when you were new? Why you coming for me now that you are dead? Steph, mi nuh fraid a duppy. Mi just park mi car and tek a taxi. Mi a go buy Kalanga water. A Kalanga water mi a go buy fi yuh and Kiki. Kiki, yuh ugly nuh bloodclaat do, yuh know, Kiki. Kiki, fi di hungry way yuh get a fuck, yuh know, Kiki, yuh haffi sell bottom, yuh know. And yuh haffi go fi di lowest bloodclaat price, Kiki. Kiki, yuh haffi go fi di lowest price. Sometime yuh ask di people dem if dem have $0. Cause yuh just want yuh batty hole fi fuck out. Di earthworm dem a nyam out yuh batty. Steph, mi and yuh nuh deh pon red carpet style a bloodclaat, Steph. Mi a rub yuh bloodclaat cause yuh a cokehead. Steph, yuh a 57 bloodclaat year old and yuh still a sell fuck. When yuh a go stop sell fuck, Steph? Steph, yuh a 57 a turn 58 and yuh don't look like mi friend bloodclaat Colleen. Steph, yuh face wrinkle out like dem use spray starch inna yuh bloodclaat face fi pleat it out. Steph, move, yuh ugly, stay bad, suck cocky, lick out batty, sell pussy bloodclaat, Steph. How yuh fi come fi mi? Steph, mi a nice clean bloodclaat big woman inna bloodclaat Merca, Steph. Steph, yuh a dog shit, which part yuh bloodclaat live? Steph, yuh walk and pick up shit inna di park and snort it fi bloodclaat coke. Cause when yuh see di dry up white bloodclaat dog shit dem, and yuh turn bloodclaat idiot, Steph, yuh pick it up and sniff it. Dirty sniff bloodclaat shit sniff, Steph. How yuh fi come argue wid bloodclaat mi? Yeah? Back to yuh, dirty Kiki. Kiki, if yuh did wait, mi did a go send di bloodclaat money come gi yuh, cause every week yuh bloodclaat beg mi. A nuh forgot mi forgot, Kiki. A nuh give mi never one bloodclaat gi yuh, but yuh a beg mi too often. Yuh beg mi one time, yuh see mi nuh turn up. Yuh beg mi two time, yuh see seh mi nuh bloodclaat turn up. Yuh beg mi three time, yuh still a come every week now. Yuh start from summer. And now it a go inna bloodclaat winter. Stay, move yuh bloodclaat and go, dirty orange stinking Kiki. Kiki, that's why mi nuh go a bloodclaat hotel go lie down pon any and any bed. And mi nuh go a cheap bloodclaat hotel when mi a go a bloodclaat hotel. Mi go a bloodclaat hotel wid name. Yuh blood up di bloodclaat sheet dem inna likkle cheap hotel. Yuh shit up and blood up di bloodclaat sheet dem. Dirty Kiki, yuh cyaan come fi mi and yuh a workless batty man. $10, $1 bloodclaat batty man. GoFund bloodclaat batty man. Which part wi deh, sir? Let mi switch back to dem. Sir, mi a go a church, yuh know. You go to church? Yeah. You pass my stop. I don't pass. Yeah, you pass my stop. Where are you? We don't reach church yet? It's in church. Okay. So far, no, you don't reach. Okay, going down. Church and Nostrand. Yeah. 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 Dirty Kiki, how yuh fi talk to mi? Dirty Kiki. Kiki, a through mi birthday week. Kiki, mi a come back fi yuh, Mister Fly. Mister Fly wanna be a girl. Kiki, mi a come fi yuh ugly nuh bloodclaat. Kiki, yuh don't know nothing bout mi. Kiki, yuh nuh know nothing bout mi. Kiki, yuh hungry. Yuh hungry. A one batty man wi did a cater for, Kiki. And wi never did a cater bloodclaat fi him fi come cuss bloodclaat people. Yuh understand, Kiki? Mek yuh workless up. Yuh think seh mi a go work and tek up my money and bloodclaat gi yuh? Yuh understand? Go sell yuh bottom fi dollar, dog bottom bloodclaat Kiki, and gweh. A which part wi deh, right? Oh, wi just up di top. Yuh know weh hungry belly Kiki a go. Yuh waan see him inna di pink bloodclaat plastic wig. Gweh, yuh favour Chucky when Chucky a get ignorant and di lightning a bloodclaat flash and di thunder a bloodclaat roll. Kiki inna dat pink wig deh, move yuh bloodclaat stay bad, ugly big mouth. Yuh mouth favour shovel, yuh mouth shape like when shit a come outta batty hole and it hard, hard, hard nuh bloodclaat Kiki. Gweh! Dirty Kiki, yuh fuck pon bloodclaat like yuh a dead dog. Dirty Kiki, yuh water run outta yuh bottom like when dem turn on hose and a wash bloodclaat car. So how yuh fi come argue wid mi? Yuh a di worst bloodclaat batty man. Zero, zero plus zero multiply by bloodclaat zero. Pon top a bloodclaat zero, Kiki. Yuh cyaan bloodclaat argue wid mi. Yuh a di worst critters of di bloodclaat sea. Yuh a di nastiest bloodclaat batty man. Hold on deh. I seh, why yuh tek di long way deh, sir? Yeah. Yuh tek di long way. But fi all these things what yuh go through, I'ma give yuh a tip. 'Cause mi park mi car, I won't get any space. Kiki, mi nuh know when mi a bloodclaat done wid yuh. Just gi mi a chance. Kiki, weh cancer go? Kiki, the blood of Jesus protect me and guide me and family is you. You're a wriggly diggly zero. Multiply by zero. Calculate up bloodclaat zero. Dog shit bloodclaat batty man. Hungry belly Kiki. 10 bloodclaat pound. And yuh disrespect yuh whole a yuh bloodclaat paternity team. No bloodclaat batty bwoy cyaan buy mi out fi cuss my friend dem. Kiki, wi straight like bloodclaat arrow. Gweh, $10. $10, Kiki. And yuh think seh mi dat friend yuh, Kiki? Never. As yuh see mi come, yuh gwaan like Christmas was in that month. Whoa, yuh see mi nice, clean Auntie Dawn deh. Auntie Dawn, yuh know from when mi a inbox yuh, move yuh bloodclaat. Yuh look like Chucky. Inna dat pink bloodclaat hair deh. Gweh, dem long nails deh weh yuh have on a fi dig out di earthworm dem weh a tek weh yuh bottom. Cross over di light, sir. Kiki, I want Kiki, I want somebody. Somebody weh hate Kiki can gi mi him right name. Mek I stop at 67 before I go home. Eh? Mek wi put it inna di bloodclaat database. Yuh cyaan come over yah. Are we going to bloodclaat make sure di people dem know seh when unu come here and seek asylum, unu come and fuck wid people like wi weh a work. Yuh understand? Across di street, sir, right behind di bus. Yeah. A dat unu bloodclaat come yah fi do, run come and seh unu a bloodclaat seek asylum. Fi unu go bloodclaat look weh Kiki, mi and yuh. I'm going up di top now, go do mi nails. Girls, I soon be back.